Iduna ng aldaw, iti Diyos pinarswana, iti su amin, ngadda. Kat dagitoy naramid, iti amin ngaglawlaw, amabasa, iti Genesis. Kadigitoy adda pamanitnek. Idi kung ana iti Diyos pinarswana, nagiti langlangit ken iti daga. Ket iti daga adda idi aguso-guso ken awan iti nagyan na. Ket dagiti sipnget addada tirabaw ti yuyeng ket iti espiritu nagtignay iti rabaw kadagiti dandanan. So kadagiti kapsat kas kinunana amabasa ket iti Dios kinunana adda kuma iti lawag ken maddaanda iti lawag. Ket iti Dios nakitan na iti lawag na imbag ken inlasin iti Dios iti lawag kadagiti sipnget. Ket iti Dios inaramid na iti tangatan ken inlasin na dagiti danom ngadda iti rabaw iti tangatan ket naramid akasta. So kadagiti kapsat ang nakita tayo amoy buybuya iso digitoy iti pakpabuklan iti adda daytoy alubo. Ket iti Dios inaramid na iti tangatan ket inlasin na kadagiti dandanon ngadda iti rabaw iti baba iti tangatan kadagiti dandanon ngadda iti rabaw iti tangatan ken naramida akasta. So di kita kabsat iti kabuklan digitoy ang makikita tayo iti daytoy alubo. Ket iti Dios kinunana patubon kuma iti daga iti root may mula nga adda iti bukel ken kay kayo nga agbunga ken iti bukel na. Adda kadakwada iti kasta kasigudda iti rabaw iti daga ken kadagiti sidsida an animal tumatayab naramid na iti kasta iti bayat iti may kapito nga aldaw. Ket iti may kapito nga aldaw naginana iti Dios linipas na gapwanan na nga inaramid na ket naginana iti may kapito nga aldaw kadagiti su amin agapwanan na nga inaramid na. So di kita kapsat iti nangrugyanan at panangramid iti Dios iti sangkalubungan. So di kita iti pakasaritaan. Gusto nga kapsat intay sukimaten nga kanayon no adawaya tayo. Tadi gitoy napapateg nga kastanda iti tayo panagbiag. So di kita kapsat may nayon iti panagbiag tayo ken gapu iti espiritu tayo nagturo iti Dios ni subli tayo iti bukod tayo akararo. Ket agyamanak digitoy ngayon tayo suksukimate ket agyamanak iti Dios Ama manakabaling kusani